Shvngboshì mé vjú vl dv́ng. Shvngboshì nø v́mpà v̄m rvtø̀ taq pyoye dø rvnøng nø aq shvlae. Shvngboshì taq yèdvt, protein dvt, vcì dvt, dvtduq dvt, vmin dvt, calcium dan dvt, vitamin C, vitamin A rì vbáe. Wervt shvngboshì v̄m nìnø nøngmaq shagóng dvpvt kadøwa vjú vl we svng yv̀nglv́m wàí. Nvmbat tiq, shvngboshì nø góng taq vl we yedvt rì svng dvzø̀ng keòe. Vitamin gvzà vbá rvt góng mvshv̀m gø gvzá vnvp we íe. Shvngboshì angshi jikdangí mvdaq taq záshì ni 15 minit í bø ke tìí zéshì ke køn køn wacèí nø wetchan vmayutrì gø vmvnge. Nvmbat ni, shvngboshì nø puqkè shìrì taq vl we v́mlv́m pv̀nrì svng gø jikdang keò nø yedvt vmin dvtrì gv̀njvt we taq gø vgvmò dø góng vdòng taq bø̀nlv́m wa we mòng vnarì svng vgvm keòe. Góng vdòng pvyø̄ tvràrì dvshèr keò nø pvyø̄ ginsa, nvrø̀m ginsa, rvshú ginsa, dving ginsa, vcì jik ginsa, bø̀nlv́mrì svng gø vgvm keòe. Nvrø̀m shvwi nònggùn cv̀mrì, nvrø̀m vna v̄lrì, góng dvshí keòrì dvpvt gø shvlae. Vshø̀m, shvngboshí nø vitamin A, vitamin chlorine, fluoxetine vbá rvt vne cv̀n nø ayung jó dvpvt gvzá shvlae. Vitamin C vbá rvt hiqciq wàciq gv́ngrì dvpvt shvlae. Ciqchu zarì gø dvjá dvt bawin muq gvzà màbá we í rvt shvngboshí svng nøngmaq shvngbeí góngsha dvpvt v́mrà we svng sha lunshìe.